Hoódde huzur nai de, nai, nai. Aibar somot mazé one uggwá sát loi accíla de, ekkán longi loi accíla de. Ó fordanocin maiyafua, aibar somot mazé uggwá gaar mazé burhá uddá no accíl. Eçé aibá de Allah pake beggúnor bebosta goijjé. Iín hono tuáñr mirasi sombot no. Faiyó de iín Allar bokkóttu diyé de. Allaye tuáñre entan gorédde. Tuñí cúkur goróne saádde. Dórmolla hono kessú goróne saádde. Hóde huzur maik faiyóre ar gail maródde. No. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Allaye diyé de neemot, yiánor cúkur ada gora foribó. Zodi yiánor cúkur ada no goródde óile, Allah pake duniyaittú hári loi foribó, akérator kothin azabor mazé mubtala goríbo. Hári loibó. No dódde no, éilla zali félaibo de guñça. Keén hoó, ódode zero zero banai dibo Allaye. Eçé maiyafuainde behesti zobor goré de, onora to behesti zobor no goró Allah dile. Maiyafuainde behesti zobor goré de, Acraf Ali Thanvi rahmatullah alaih leikké de. Acraf Ali Thanvi rahmatullah alaihর kitab, ó Allah, ogona, ogona. Íba foron mani uggwá maiyafua moloi. Moloi hé, íbar to ar moloi hañsé de, ere mosola fusar gora no foribó. Behesti zobor zodi guñça kamel mukammal 11 hissá foron de óile íba mufti. Maiyafua íba. Ei kitab íbar cúruttún, pehle kahani, dusre kahani, tisre kahani, en hoi tinnán sairgán kahani leikké. Cúruttú ekbar, yar fore mosola cúru. Yar fore hono kahani nai, cúdu mosola. To cúruttú kahani leikké de, er bútore dusre kahani, otoba pehle kahani, yián nan onorare fúnai, buzíso? Cúkuriya. Onorare din Allaye diyé, hínor cúkur ada no goille keén óibo de yián? Kitabot dahá di. Onor zor báiye beci zor foijjé de óile zai kúli zai de hoiyó. Hoóde ekká dahá sai more yián na. Fori fúna sai abbar en hoiba. Baade cúkur gorani aibó. Boni Israilor Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, hoóde Boni Israilor tinnúa manúic accíl. Manúic inore Allattún forikká goríbolla manúic óiye. Uggwá forista fathaiye, fathaiye de manúic íba, manúicor sonna dóri, tinnúa manúic, zin ki manúic, hóde uggwá kurucca, ar uggwá andaiya, ar uggwá talofura, hozon? Tin zon. Zibá kurucca asé, íbar hañsé aibá de hóde, "Ó kuruc wala bái, tottú ki lage?" Hóde, "Añáttu beci gín lage, mone mone beci corom lage. Maincé gura fuainde añáre dekíle dhoora, maincór dhake boile añáre coka. Tóile añáttu ekká gorí lagedde ekkán, añár kuruccín bála ói zagói, añí yián sai." Hóde, "Yián niki? Thík asé," buli hoi. Ei manúicor sonna dóri forista dibe giyé, íbaye át bulai loi manúic íbare bála gorí diyé, kuruc giyé goi. Alhamdulillah, mana. Kuruc giyé goi. Yián dhoóñr neemot né cóñço neemot? Beci boro neemot. Onora beci cóñço gorí matódde yián bura neemot háli. Gal diyé de Allaye matibolla cóñço ká matór. Accá, tóile tuáñttún malor bútore ki fosóndo? Íbaye hoódde añáttún malor bútore uth fosóndo. Añáre uggwá uth dile óibo. E manúic íbaye forista sonna, forista manúicor sonna dóri giyé de, íbaye uggwá gaáin uthni diyé. Gaáin ki diyé de ze? Uthni. Uthni íba gaáin diyé de. Íbaye aste aste biyaite biyaite zol furai félaiye, dhoóñr manúic ói giyói. Ela, ói andaiyar hañsé giyé, talofurar hañsé, talofurar hañsé zai baade hoódde, sul sára bái, thakola bái, talofura mani thakola ari, sul ekkáno nai. Hoódde tottú ki lagedde? Ó bazi, no hoic na, goromot uttá tufi matát di boi táa foré. Maincé more beci decera, gura fuainde tuor dhake. Keén goittúm? Mottú ekkán yián lagedde sullín. Forista yát bulai di sul aní diyé. Tóile malor bútore tottú ki fosóndo? Hoódde añáttu goru fosóndo. En hoiyére ar uggwá gaáin goru diyé. Toratori hoóidde buijjó. Gaáin goru diyé de, íba loi zongol bóri giyé goi. Hozon giyói? Duizon. Tin nombor mazé andaiya. Duniyai gura no deké, andar hañsé zai baade hoódde, "Ó anda sáb, tottú ki lager?" Hoódde, "Añí sókkine duniyai dekí, añí yián sai, añár cúddor maa bafor uddú añí no dekí. Añáttu arzú lagedde maa bafore ekká saibólla, añár dada dadi nana nani duniyai gurare saibólla, añáre ekká gorí sókkin kúli do." Firistaye hát bulai loi suk kúli di félaiye. Alhamdulillah, illa minna bakkai hoiye, bólla ki Allah. Ó, suk bála ói giyói. Tóile tottún malor bútore ki fosóndo? Óde añáttún malor bútore sóol fosóndo. Ki? Sóol. Gaáin uggúa sóol diye, sóol ibá loi zon fura giyói. Allah pak Robbul Alamine tará tin zonore jismani nemot adde mali nemot, gar córiror nemot adde malor nemot diniyan di. Óra hottú abbar firista ibáre uggúa musaferor sonna dorai, uggúa musafer banaiyóre manúic inor hañsé fathaiye. Foila cúrur mazé kurucca zibá accíl ibár hañsé aái hoódde, "Ó bái, añí uggúa duror musafer, aite aite añáttu fotór hóssa uddúa fura giyói, gari bára uddúa nái. Tuáñre Allaye diyé dé, héntun añáre uggúa suwari do, uggúa uñth do, zibá loiyóre añí monzile moksód foijjonto foóñsi fari." Íbaye hoódde bóle, "Eçé né faiyódde? Eçé né faiyódde? Ar zaga nái né, né, magura hottú?" Bot boçai céc. Onora dodi bari, Allah dile onora no do falla no engom. Sana mole aiyér bazi luhai zomboi hon dóribo, 500 tiya silip kaçibo. Dore dar goi di. Allahu Akbar. Íbaye ze te hoi juab de, íbaye bóle fusár gorí de, "Ó bái, tuñí ekkale kurucca no accíla né?" Hoódde, "Ói accílam." Kurucca accíl kené, Allaye bála gorí diyé diri. Tuáñttún ekkale honó mal sompotti no accíl. Tuáñre Allah pakor fokkottún uggúa gaáin uñth dil. Hoódde, "Hone hoódde misá hotá, loibolla goródde né? Iín añár baf dadar miras, añár baf dadar mirasottú faiyí dé, iín loiyóre tor thal óiye dé, eçé tor honó hók nái." Bas, juab di félaiye. E goruwala, zibá thakola manúic íbar hañsé aái, húbuhú ibáre ziín hoiyé, iín hoiyé, íbaye ódode tor baf dadar niki buli hoi botboçaiye. Dini zon céc. Añdáiya zibáre sóol diyé, íbar hañsé zai. Hoódde bóle, "Ó bái, añí uggúa musafer, añáttun rasta sófor goríbolla añáttu gari bára uddá nái. Tuáñre Allaye mal diyé dé héntun, añáre ekká gorí sóforot zaibolla, sófor yián tai goríbolla kessú hóros do." Íbaye hoódde, "Ó bái, añí ekkale añdá accílam, duniyai gúna no dekí, añáttu honó mal sompotti no accíl. Allar fokkottú añáre malo diyé, sóko kúli diyé, beggún Allar, Allar diyattú tottú zedún lage edún loi za, osubida nái, añí toré beggúnor ejazot dilam." Subhanallah. Di félaiye. Di félaibar fore, ei íbaye nize baze manúic íbare hoódde, "Ó bái, añí honó manúic no, añí honó musafer no, añí uggúa Allah pakor firista, tuáñra tin zonore Allattún emtihan goittó mone hoiyé dé, uggúare endilla, uggúare endilla, uggúare endilla diyé, dui zon fel giyé, tui ekzon kamiyab óiyos, uitará ódode kurus agiyé goi, zoñlor uñth beggún mori giyé goi, íbattún ódode thak agiyé goi, hári loiyé né?" Hári loiyé né? Ó Rohingya musolmanor maa boináin, murubbi ól, añárattún aziya kessú no accíl de thaimot, eçé aiyóre Allaye sóorir bebosta goijjé, hoódde añár elóm loi faiyé dé. Elóm loi faiyé dé, ballo no faitá, kismotot asé dé, Allaye diyé dé nemot yián. 10 kelas fori uçí gúre dua sóori nái. Nái? Naka mator asé né? Asé. Allaye tuñí sát kelas foijjé dé uddá, tuáñre 14,000 tiya beton hábar. Hábar to. Tuñí decót táite kessú no accíla, e becót mazé tuñí uggúa sát loi accíla dé. Aziya tuáñttú bidecót mazé dui tin zon asé Allah dile. Ín beggún diyé dé hone? Hone zodi ínor cúkur ada no goró, elakar mazé ekkán hefzohána fori zargói dé, gura gura masum bacca óiye Kuran cíkedde, tarár uzu zodi hone hé kiyal no goró, tarár modot no goró, oboicói Allaye hefzohána yián di onore emtihan gorér. Onottún zeddúr asé, heddúre zodi modot goródde óile, Allah pake asé de yiánor mazé barai barai dibo. Añdáiyare zeén zoñl furai diyé, ódode borabor onor jismani córiror mazé ziín asé, iín gom gorí dibo. Malor mazé yó Allah pake barai dibo. Zodi no dódde óile age zendilla endilla fura guñça kemfo furi félai baade, ekkán sát loi uggúa longi loi táibolla kombol uddá no táibo. Óra hottú zai tuáñr fua uggúa bidecót asé dé, híte beldingor mazé rong lagai sór hottú gorí, dummur gorí theng báñgi, entú abbar tiañ di beçai hospital bótti gorá foribó. Zodi ki ada no goille? Mamate gó, cúkuriya ada no goille. Cúkuriya ada goille Allah pake onore barai dibo mani, onottú hospitalot ikká ikká goijjai goijjai, otoba dóra hái, honó mikká bazi 2 lak tiañ zaiboi de, hín beggúnottún Allah pake basaibo, aró barai dibo. Onor fua uggwá bidecor mazé hamadde, tar namor mazé zodi 500 tiañ sodka goille, aró 5000 tiañ tar inkamor mazé Allah pake barai dibo. Zodi eén hoó gaya, hoódde ni, edún diya foribó niki? 5000 tiañ diya foribó niki? 500 tiañ dile no one? Allahu Akbar. Baf no buzódde. Zeddúr lame, heddúr bize. Ek ek fuainde, ek ek hefzahánar, e hefzahánar ek ek fóñte onore gozob dibo. Añáttu beci afsús laiggé. Edún beton seton diyóre 7 bosór foijjonto onora solai faron, beci cúkuriya dilottún. Kintu onorar hefzahánagan zori fori zargói, onor górgan endilla saiyó sai, aijja uggwá báfi saiyó sai. Yián Allar kalam foredde en ekkán zaga, ze zagattún fólafol neeler, aijja duwá gulaiya, gura fol neelibo de duwá. Allahu Akbar. Ziín sára duniyaiye háibo, Romzanor mazé tarabi foribo, gura Kuranore mukosto goriyóre, cúru óite céc foijjonto ekku boiçá forai di faijje de hén ekkán bagan, baganor fol onora hái faror. Iín óilde onorar neemot. Iín beggúnor mazé añárattú cúkur adai gora no foribo ze? Añár hotá gín onora buijjó né? Accá, buzíle ela, uggwá hádis hoói dilam de, íba boyan gorí. Nasai Córifor 1587 nombor hádis. Ibne Abbas rodiyallahu anhumar rewayat. Fura din onora nam hoit foribo Allah. Hé? Nam mani mikká mikká ká lage? Naki zur ó? Mashallah, ora hottú to manúic asé beci, añára no dekíte farlam. Accá. E hádis Ibne Abbas rodiyallahu anhumar rewayat. Íbaye hoódde, añára, فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rosul sallallahu alaihi wasallame Idor namaz foijje. Ki namaz foijje de ze? Idor namaz. Idor namaz fori baade, ثم خطب. Rosul sallallahu alaihi wasallame yar fore khutba diye. ثم أتى النساء. Yar fore Rosul sallallahu alaihi wasallame maiyafuaindor jomator maze hazir óiye. Har jomatot? Maiyafuaindor jomator maze ai hazir ói. Rosul sallallahu alaihi wasallame maiyafuaindore waz gorir, فوعظهن وذكرهن وأمرهن أن يتصدقن. Maiyafuaindore bála gorí waz gorí, sukor faní anai. Yar fore maiyafuaindore hukum goredde, ó maiyafuain, añár ummotor maiyafuainle, tuáñra ekka bec bec sodka goró, bec bec sodka goró. Añí hoiyí de né, nobi hoiyé de? Nobi alaihissalam hoódde. En hoibar fuare fuare, ken maiyafuain soya. فجعلت المرأة تهوي إلى حلقها. Toratori maiyafua ókkole nizor golar maze hát di, átor maze hát di, oinno oinno rewayot endilla, cúdu rewayot íbare dhoilla bodhoilla goríyore 20-30 zagar maze ainné. Hádisor kitab zedún asé, hín beggúnot asé hádis íba. Kintu eçe lofzo bec kom gorí gorí ainné. Eddur bec kom de. Eçe oinno oinno hádisor maze eno asé de, hátor maze hát diye, golar maze hát diye, gaar maze zeçe zeçe nizor nizor kimoti jinis asé, héçe héçe hát lagai di, golar hár kuli, hátor hár kuli, hár kuli, nakor naktul kuli, hanor hambul kuli, تلقي في ثوب بلال. Fúañti Belal rodiyallahu anhu accíl. Beggúne loi loi baade Hozrot Belale ziyán hoor bisai diye, hooror maze dhali di félaiye. Ín ekkán ne botkán, ene diye de naki? Rosul sallallahu alaihi wasallame maiyafuaindore hás gorí hukum goijje de, ó maiyafua ókkol, tuáñra ekka bec bec sodka goró. Kiyá? Tuáñrattún oinno oinno bála ham beci hom. Maiyafuainde jonaza fori fare né? Jomatot zan né? Hono? Jomator sáte namaz foitto fare né? Koboror ziyarot gorí fare né? Ek macor maze 10 din, 10 din boi táka fore né? Romzan gurar maze abar 7 din boi táka fore né? Ín no farer de né? E maiyafua, zin tui no faror, morotfuattún aró hom, ínore tuáñttu bora foredde óile sodka gorí gorí boro óigoi. Bori zaiboi. Sodka goille. Ar maiyafuainde dil norom, hoibar fuare fuare, sahabaye keram ókkolor bibi ainde beggún kuli kuli di félaiye. Ín sahabar bibi ainde di. ایمان کی تھی قوت، اخلاص کیتی برکت. Ikká no zaiyum, lamba ói zaibo. E maiyafuainor bútore ek gozuwa, Buhárir rewayot, ek gozuwar mazé Rosul sallallahu alaihi wasallame sandalla nelai diye sahaba ókkolore. Tóile sanda goijjé né nobiye? Sanda goijjé né? Tarare sanda bole dhakó de onora. Kintu nobiye goijjé. Din rokká goríbolla Rosule sahaba ekram ókkolore sandalla bair gorí diye. Zaga ba zaga, zaga ba zaga sanda gorer, sanda gorer. Zattú ziyan ziyan asé, beggún dhali dhali di feler. Ere bútore uggwá maiyafua, zibattún zamai nai, uggwá rari maiyafua. Íba yó hoódde, Rosule zeéñtte sandalla fathaiye, añáttu to kessú nai, añí ki goijjum buli hoó. Íba yó hoódde, añár zamai yó nai, añáttu uggwá kulor mazé dudor zadu asé. Íba loiyóre Rosulor dorbarot zai buli hoi duñri duñri sahaba ókkolore no di, soyong nize dudor zadu loi Rosulor dorbarot házir óiye. Házir ói baade hoódde, "Ya Rosulallah, one sahaba ókkolore fathaiyo de, añáttun kessú nai. Añáttu dibolla zehón kessú no fai, añí buzí faillám de Rosulore keéngorí, Rosule di fathaiye de, zagar mazé keéngorí no di faijjum buli hoó. Añár uggwá dudor zadu, beci muhabbotor fut, onor dorbaror mazé házir goijjí de, fua íba sanda dito aiccí de." Ei maiyafua, tui añár loi hono moskari goródde náki? Thatta goittó aiccódde náki? Uggwá gura dudor zadu kene, tui keén goijjó, hoçé hozom goijjó maiba? Thatta goittó aiccódde? Maiyafuaye juwab dedde, "Ya Rosulallah, añár fua íbare onore failto didde no. E fua íbare dhok saibolla didde no, kessulla didde no. One zeéñtte zuddor moidanor mazé kaferor mukabelat tíaiba, onottún héçe gaar mazé kafer óle tir maribo de, tiror uzu uzu añár fua búa diba, dhal banaibolla añár fuare añí sodka gorílam de." Subhanallah. Nizor cúddor fua dudor zadu. Dhalor mazé dhal hísabe estemal goille tir ai forile fua íba gom gorí ziyanda táibo de no nize? Hono? Fua íba di feladde. Uggwá dudor zadu zodi sahaba ólor maiyafua óle imanor paware dudor zadu zodi di feladde óile, añárattún keén gora foitto? Añára diyum né? Hono? Hono dine no diyum. Tarfore yó zeddúr asé, Allah pake za diye, ére bútottún dormolla, dinolla, Allar rastar mazé añárattún di fela foribo, za fari. Zibbat dóitto de Hozorot Abu Bakkar Abdul Umar. Zibbat. Allahu Akbar. Afzalul khalaik. Tamam mokhlukottún aró afzol óiye de Hozorot Abu Bakkar rodiyallahu anhu. Umar ka, "لو كان بعدي نبي لكان عمر." Añí baade honikiyé nobi óile honnúa óito de? Umar. Hén Umar, hén Abu Bakkar. Hozorot Abu Bakkar ege zal ói za, ege zal ói za. Sodkalla malol de, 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 diyat táke. Hozorot Umare hoódde, Abu Bakkarore añí hoçé no faijjum bálla. Zibbat, tará dini zon, soya, kholifa, afzalul khalaik adde nobi bointo de hén. Etto dami, jonnotor basharot faiya, certificate duniyai loi félaiye, jonnotor. Hítara zibbat dóredde dinor hamot. Hóde Abu Bakkare ege zalo, ege zalo, añí to loi fari, añí aijja sai, hodún loi zai fari, Abu Bakkare hoçai faijjum aijja. Hozorot Umare mal górot asé de héntun dui bák gorí ek bák loi giyói. Hoçé? Allar nobir dorbarot. Hozorot Abu Bakkar yó loi giyé, Umar yó loi giyé. Ehón Umarottú fusár gorér, "Umar, sai tui hodún ainnos Allar rastar mazé dibolla?" Hóde, "Añí ya Rosulallah, oddók gúñça mal góror mazé rakí aiccí, ar oddók gúñça añí Allar rastar mazé dibolla loi aiccí." Hozorot Abu Bakkarottú fusár gorér de, "Ó Abu Bakkar, sai tui ki ainnos hoó sai?" Uggwá kobiye beci cúndor gorí hoiye, "مال دولت دے کے بھی سب رہ گیا میرے لیے، ایک خدا رہ گیا، ایک خدا میرے لیے، ایک مصطفیٰ میرے لیے۔" Mal sompotti beggún kusai asai za asé, in beggún loi aiccí, furun zuwar dóri aiccí, ya Rosulallah, te añálla ki raikki? ایک خدا میرے لیے، ایک مصطفیٰ میرے لیے۔ Añár góror mazé cúdu Allah de Allar Rosul duizon rakí aiccí de. Diya laiye né? Namazor gó? E Abu Bakkar, ezzon loi ezzon zibbat dórar mazé Umar faijje né? Umare mone mone goródde, añáre dur honikiyé no loi za. One mone mone goródde, 500 tiañ di, 1000 tiañ di mone goródde, añí beci di félaiyi. Kintu onottún aró bari giyé de 5000 tiañ di, one saita buli faitta, one zibbat dóitta buli faitta. Abu Bokkoror moto bointa, Abu Bokkore zen certificate faiye, Abu Bokkor zette nekkar óiye, afzolul halaek óiye, one yó ar zonor ottu ziti zai ar dóile, Abu Bokkoror moto boni faitta.